Ikamatha video iyi mukhala motadziwa mbiri ya woyimba wa mdziko la Tanzania dzina lake Diamond Platnumz. Tiyeni tiyambe motere. Nasib Abdul Juma Isaac amene amadziwika ndi dzina lakuti Diamond Platnumz ndi oyimba wa mdziko la Tanzania wa chamba cha Bongo Flava. Iyeyu ndi oyimba, ovina, othandiza osowa komanso munthu wamalonda. Iyeyu ndi amene anayambisa kampani ya WCB Wasafi Records, Wasafi Bet komanso Wasafi Media. Diamond anatchuka mdziko la kwawo komanso kwambiri kummawa ndi kumwera kwa continent ya Africa. Diamond ndi oyimba oyamba wa ku Africa kupeza 2 billion views pa YouTube. Yes, Diamond anabadwa pa 2 October mchaka cha 1989 ndipo mai yake ndi Sanura Kasimu, bambo wake ndi Abdul Juma. Iyeyu anabadwa dera lotchedwa Tandale mdziko la Dar es Salaam, kumeneko ndi ku Tanzania. Mtundu wake ndi wa Kigoma ndipo amayimba chamba cha Bongo Flava, Afropop, Afrobeat, Soukous komanso R&B. Diamond anayamba kuimba mu 2006, nthawi imeneyi nkuti ali ndi zaka zokwana 18, pamene ankagulisa zovala zomwe ndalama zake ankazipanga kuchokera ku phindu limene ankagulisa zovala. Yes, iyeyi ndikuti amatenga kagulisa zovala, akapanga business yagulisa zovala kwa kanthawi mawerengera ma profit, ndalama zake amakagwirisa ntchito kupita nawo ku studio. Nthawi imeneyi anatulusa nyimbo imene inali single yotchedwa Toka Mwanzo ya chamba cha Bongo Flava mophatikiza R&B, koma sinachite bwino pansika nyimboyi. Mchaka cha 2010 Diamond anayimba nyimbo imene amati Kwa Mwambi ndipo inawina ma award atatu ku dziko la Tanzania. Ndipo album yake imene inali ndi mutu wa nyimbo yoti Kwa Mwambi imene inatulukanso chaka chomwecho cha 2010. Mchaka cha 2014 Diamond anachitidwa nominate ngati Best African Act. Diamond kawiri amapanga kolabo ndi director ojambula ma video. Iwitu ndi amene anapanga direct nyimbo ija imene machedwa wa komanso mkazi wake wakale amakhala ku South Africa koma ndi wa ku Uganda. Yes, mzimayi wa business uja dzina lake Zari Hassan anabereka naye ana awiri. Mbiri tikumudziwa bwinobwino kwambiri Zari, amene adamuyika mnyimbo imene ikuoneka pa sikirini iyo. Yes, anabereka na Zania. Ndalama zake, ma business yake onse, ndalama zake zimene amapeza